أزكى تسليمي تسليمي تهدى إليك يا طه. وصلاة الباري الباري تترى عليك يا طه. الحمد لله الذي ختم به شهر الصيام للمخلصين، وجعل في طاعته عز الدنيا والآخرة للطائعين، وفي معصيته ذل الدارين للعاصين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، المشهور بفطانته وأمانته وصدقه وتبليغه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Lôn tuan awali ceuramah bak malam nyoe, lôn tuan akan menyampaikan saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Tirmizi. Hadis nyoe panyang, tapi lôn terjemahkan langsung. Hadis nyoe berupa saboh ilustrasi cerita. Nabi Adam alaihissalam berdoa. Nabi Adam geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, tulông neupeuleumah bak mata lôn keuhidupan nabi-nabi óh lheueh lôn." Padahai nabi laén gohlom lahé, barô na Nabi Adam. Tapi Adam geulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah bak mata lôn, neupeukalon bak lôn keuhidupan nabi-nabi setelah saya." Bagi Allah, jamaah yang berbahagia, permintaan Adam hana susah. Karena udeb manusia nyoe, makhluk udeb nyang na lam donya nyoe, keuhidupan ka geuatô lé Allah. Jodoh, rezeki, maut ka na dalam catatan di Lauhin Mahfuz. Meunyoe Adam geulakée pakiban keuhidupan nabi setelah Adam, bagi Allah hana susah. Maka sejumlah nabi 124.000 droe nabi, Allah peuleumah langsung bak mata Nabi Adam geubuka mandum. Padahai ureuëng nyan gohlom lahé, barô lahé Nabi Adam. Tapi Allah jeuet geupeuleumah, 124.000 nabi geupeuleumah mandum oleh Allah bak mata Nabi Adam. Di antara 124.000 nabi, na sidroe nabi nyang geukalon lé Nabi Adam, wajah nabi nyan mengeluarkan cahaya dan bersinar. Wajah nabi nyan iteubiet cahaya, berkilau. Maka Adam geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nabi apakah gerangan yang wajahnya berkilau itu?" Geujaweueb lé Allah, "Adam, nyan Nabi Daud. Nyang iteubiet cahaya bak muka, Daud." Mak-mak, na lakoe droen Daud? Hui, na. Woe rumoh ci kalon muka na iteubiet cahaya. Atau jamaah nyang na i luwa nyang meurasa droe Daud ci kalon muka droe na iteubiet cahaya peue hana? Daud iteubiet cahaya. Maka geutanyong lé Adam, "Siapakah nabi itu, ya Allah?" "Daud, wahai Adam." "Padub umu neujok keupada Daud seulama udeb lam donya, wahai Allah? Berapakah jadubnya, jatah hidup?" Maka geujaweueb lé Allah, "Adam, lama hidupnya Daud lam donya nyoe, lôn bri umu keu jih seulama 40 thon." 40 thon geujok masa udeb. Geutanyong lé Adam lom, "Meunyoe Daud 40 thon, ya Allah, lôn padub thon? Lôn padub thon udeb lam donya nyoe?" Maka Allah geujaweueb, "Adam, kah lôn bri udeb lam donya nyoe 1000 thon." Karena merasa Daud leubeh singkat udeb daripada Adam, Adam 1000 thon, Nabi Daud 40 thon, maka Adam geukheun, "Ya Allah, meunyoe meunan lôn seudeukah umu lôn keupada Daud 60 thon. Sayang Daud singkat that udeb, cuma 40 thon, maka lôn beuseudeukah umu lôn dari 1000 thon neucok 60 thon neujok keu Daud, lôn beuseudeukah." Lôn tanyong bak droeneuh, berapakah sisa umur Nabi Adam dan berapakah jumlah umur Nabi Daud? Hui, padub. Ha, neukalon jak gula. Hai bangai, 940. Nyang kalon-kalon 460 peugah. 1000 takureueng 60 jeuet 940. 60 tambah 40 jeuet keu sireu. Neumeukat lom apa enggak. Geubalek péng hana teuoh peugah. Umu Nabi Adam berkurang jadi 940, Daud bertambah jadi 100. Seiring berjalan waktu dan berganti masa, maka habéhlah umu Nabi Adam 940 thon ka geujalankan, treun malaikat untuk mengambil nyawa Adam. Ternyata jamaah yang berbahagia, watée saat Adam geupeugah geuseudeukah umu kepada Daud, disaksikan oleh malaikat dan geutuléh dalam catatan malaikat yang mencatat amal baik. Geutuléh, Adam sumbang umu 60 thon kepada Daud, peue uroe geuseudeukah, poh padub geuseudeukah, dipat geudong watée nyang geuseudeukah geukheun nyan, di mana tempat dia ngomong seperti itu, lengkap geutuléh lam catatan malaikat, dalam catatan malaikat lengkap data dalam database. Watée saat geujak cok nyawöng Nabi Adam oleh malaikat Izrail, Adam protes. "Izrail, pakon bagaih that geujak cok nyawöng lôn? Kon mantong na sisa umu lôn 60 thon teuk, nyoe barô habéh 940. Kon mantong na 60 thon teuk, pakon bagaih that geujak cok?" Karena geuprotes lé Nabi Adam, treun malaikat mandum sebagai saksi dan geupeuleumah buku. Adam baca. Kan maksud jih baca. Geubaca teuk, seudeukah umu kepada Daud 60 thon, pajan geupeugah, pat geupeugah, poh padub geupeugah, lengkap. Geukheun lé Adam, "Malaikat, lôn hana kupeugah ho." "Hai, peue hana kapeugah han?" "Hana, hana kupeugah, nyan ka tuléh-tuléh ka droe geuh, hana kupeugah lôn, hana kupeugah, hana kupeugah lôn." "Hai, uroe peue kapeugah nyan?" Maka apa kata Rasulullah dalam hadisnya? Adam protes dan membantah. Adam lupa dan membantah. Tuwoe bahwa pernah geupeugah geuseudeukah umu, umu 1000 thon geuseudeukah 60 thon tinggai 940, tuwoe Adam dan geubantah bahwa hana geupeugah. Maka kheun Rasulullah dalam hadis nyan, sampai akhir zaman pun keturunan Nabi Adam, aneuk cucoe Nabi Adam, dua boh peunyakét nyoe han jeuet teupisahkan, lupa dan suka membantah. Sampai uroe nyoe peunyakét nyan dua macam teutap na, lupa dan suka membantah, termasuk pedagang-pedagang nyang na di PNKA. Nyan, Pak. Tanyoe tuwoe meubantah tetapi meulawan. تسليمي تهدى إليك يا طه، وصلاة.